Kompas Aceh. Pas Aceh. Pas Aceh yakin that lolos. Syedara meutuwah, Partai Adil Seujahteura Aceh, Pas Aceh, peureuté nyan geupeudong lé ulama ngon teungku-teungku dayah nyoe yakin bakal lolos bak verifikasi KIP Aceh, saub akan geupeupeunoh masalah administrasi pendaftaran seureuta verifikasi faktual eunteuk. Lheueh sosialisasi sistem informasi partai politik, SIPOL, nyang geupeugét lé KPU Pusat ngon KIP Aceh, ban-ban nyoe, Pas Aceh langsong geupeugét rapat pimpinan, trok teuka u Banda banbandum keutua majeulih pimpinan wilayah se-Aceh. Bak keutua majeulih pimpinan wilayah se-Aceh nyan rata-rata pimpinan dayah geujeulahkan lé peungurus pusat Pas Aceh teuntang cara-cara meungisi SIPOL ngon gumpôi KTP seureuta jumlah KTP nyang harôh na. Peulatihan trainer of trainer atawa TOT peungisian SIPOL keu teungku-teungku dayah nyoe geupeusampoe lé Wakil Sekjen MPP Pas Aceh, Teungku Hamdan Budiman. Watée peundaftaran bak KIP Aceh nakeuh uroe buleuen 1 trok 14 Agustus thon 2022. Geupeuthèe lé Hamdan Budiman keu Hioro TV rot Banda Aceh.